Den un tradishon importante di nos pais. Palabra di felisitashon na tur esnan ku a demostrá un biaha mas e kreatividat di nos komunidat, tantu den e aspekto di tur e dibuhonan i kreatividat ku a keda desplegá den e paradanan, pero tambe e talentonan ku a keda demostrá den tur e diferente kompetensianan musikal ku nos tabata tin den nos pais. Esaki ta duna nos un konfirmashon importante di un di e rekursonan di mas importante ku Aruba tin pa nos por sigui krese. Un rekurso natural di nos sernan humano, di energia, di kreatividat i di determinashon tambe pa karga e nòmber di nos pais ku hopi orguyo, tantu pa nos mes, pa fortifiká nos identidat den nos propio pais, pero tambe pa karga nos nòmber pafó. Mi ta sigur ku kada un ku ta desplegá tantu talento i ku ta invertí tantu energia i tempu den tur lokual nos ta desplegá den e periodo di karnaval, tin un motivashon natural personal di hopi satisfakshon, di plaser den partisipá den un tradishon grandi di nos pais, pero na e mesun momento tambe tin un sentido di orguyo grandi pa demostrá na mundu henter kon organisá nos pais por ta i kon Aruba por resaltá meimei di e grandinan ora ta papia di arte, kultura i den e sentido konkreto di e kaso aki karnaval den mundu. Pabien un gradisimentu hopi hopi grandi na nos kuerpo polisial, Minister Dowers i mi persona ta kompartí e responsabilidat aki di hustisia i di openbare orde i si tin un momento ku tin un reto grandi pa siguridat, pa trankilidat den nos pais mientras ku nos kier laga e espasio pa nos hendenan por ekspresá nan mes, por tin tambe ekspreshon di tur e emoshon i alegria ku tin ta na e momento di e simannan di karnaval. I un bes mas por bisa ku nos kuerpo polisial a hasi un trabou hopi hopi grandi durante e simannan ku pasa pa kual nos kier a gradisí nan, henter nos komunidat pa su komportashon, pa tur hende nan aporte pa e periodo aki por tabata uno importante i ku a bai relativamente positivo pa pais Aruba. Mi a di prensa, awe mainta nos ta presenta nos mes cerca bosonan cu un sentido grandi di satisfaccion, di orguyo y na mesun momento tambe un sentido grandi di un trabou haci, pero un trabou grandi pa haci ainda. Y bo no por tin un instancia mas grandi den e mundo financiero cu IMF pa duna un huisio, duna un veredikto ariba un maneho ku a wòrdu hibá durante e último añanan. Finansas públiko, ekonomia i desaroyo di nos pais tabata debate e último lunanan na nivel di Reino, na nivel polítiko lokal, pero tambe ariba tereno internashonal. I Aruba tabata en espera di un momento ku nos por haña, laga nos yam'é un hues imparsial, pa meimei di tur e insertidumbre, meimei di tur e debate i diskushon, por trese un klaridat, kita aspektonan polítiko, kita e aspektonan partidista, kita agendanan ku por tin tambe pa kualkier kambionan konstitushonal ku nos konosé den nos pais y pa nos pais, pero for di un punto puramente profesional, for di un punto di un perspectiva di un cierto distancia, pero despues a acerca cu un trabou cu a worde haci dos siman largo na Aruba pa un mision di IMF caminda cu nan a papia cu casi tur instancia di nos pais, cu nan a scrutina Tur e finansas, tur e ekonomia, tur e sifranan di nos pais pa a yega na un konklushon ku mi ta kere pa nos gobièrnu, pa nos pais i pa nos pueblo mester ta motibo di gran orguyo. Despues di e crisis internacional cu mundo a pasa den di 2007 pa 2008, tin tiki pais cu na aña 2015 por bisa cu nan a recupera economicamente manera Aruba a recupera. Pero si Mike Eman a bisa esaki repetida veces durante ultimo añanan y lunanan, of señor Mike de Meza, of nos minister nobo Angel Bermudez, of nos minister anterior di Finanzas, señor Juan David Eroskin, semper lo a cay y el a cay den un contexto politico. P'esey pa nos ta un sentido grandi di confirmacion di un rumbo cu nos a escoge, un pais chikito, memey di un incertidumbre asina grandi di mundo, cu nos a fiha un maneho aceptando e reto di 2009, e recesion di mas grandi cu Aruba a conoce desde e ciere di Lago, to locual nos a hereda na aña 2009. Un recesion cu un dobel impacto. Uno, tabata e recesion mundial di e caida di economia internacional di 2007 cu 2008, cu a sacudi mundo henter, cu tabatin bancarota, paisnan cu a bay den bancarota, institutonan financiero cu a cera, henter mundo a wordo tembla pa e crisis di 2007 y 2008 y Aruba no a keda sin sinti e temblor aki cu a pasa den mundo. Pero na mesun momento, manera un perfect storm, Aruba a conoce tambe e ciere di e refineria. E impacto aki por ta ta un impacto mas grandi cu cualkier otro pais por a sinti cu locual ta e crisis mundial. Pa awe na 2015, IMF ta regresa Aruba despues di 2 aña y ta constata: uno, un crecemento economico impresionante di pais Aruba. Dos, ta constata un reduccion impresionante di desempleo di nos pais. Tres, ta constata un reduccion di deficit di nos pais. Cuater, ta constata cu Aruba a efectua reformanan sumamente grandi, grandi y impresionante. Cinco, ta constata cu Aruba tin un vision pa locual ta trata e diversificacion di nos economia y haci nos pais menos dependiente di crudo, cu pa nan ta un vision cu potencial sumamente grandi. E base riba cual nos a construi, e base riba cual nos a inverti e recuperacion economico di nos pais, basa riba stimula nos economia, cuminsa cu e reforma esencial di 2010, 2011 y despues di nos siguiente gabinete nos a sigui cune, e base di inverti den idea nobo pa crea un diversificacion di nos economia e esencia di escogencia cu nos a haci pa nos gobernacion, uno pa uno a wordo elogia y a wordo sosteni pa e instituto di mas grandi financiero di mundo cu yama IMF. Y mi tambe cita un rato, locual IMF mes ta bisa pa nos por realisa e sentido di satisfaccion cu nos mester tin den nos pais awe cu mundo por mira cu ta wordo haci un analisis di escogencia cu un pais haci na momento dificil y e resultado impresionante cu e forma di atende cu e crisis a produci resultado. E prome paragraf caba di locual IMF ta bisa ta papia boekdelen. "The economy is recovering from a double dip recession caused by the global financial crisis and the shutdown of the oil refinery." IMF ta bisa, no unicamente Aruba ta recuperando simplemente for di e crisis financiero mundial, for di cual hopi pais na mundo, practicamente henter Europa, no ta recuperando ainda, paisnan di Asia cu ta conoce crecemento grandi, ta conoce disminucion di crecemento. Paisnan den Sur America cu conoce crecemento grandi ta conoce disminucion den crecemento. E un pais cu a escoge e mesun modelo di recuperacion economico cu Aruba, cu ta Estados Unidos, cu nos a mira tambe como un inspiracion pa e tarea cu nos tabata tin na momento di caida di nos economia y locual nos a hereda na 2009, ta conoce recuperacion economico. Y IMF ta bisa, no unicamente Aruba ta recuperando for di e crisis mundial, pero Aruba ta recuperando tambe for di un double dip recession caused by the shutdown of the oil refinery. Awe, IMF ta bisa, nos tin cifranan impresionante di crecemento na 2005, nos tin cifranan na 2004 y nos tur sa e motibonan p'esey cu e cifranan economico di crecemento a pone un tempo un poco menos lihe y na 2005 atrobe ta premira un crecemento importante di nos economia basa hustamente ariba e vision di inversion di nos pais. Un cos sumamente importante pa nos tur por tambe sinti satisfaccion cune y mi kier duna un palabra special di gradicimento aki pa e partnernan den dialogo social. E no tabata facil pa nos partnernan den dialogo social pa sinta na mesa y hunto nos tuma decisionnan importante pa reformanan cu nos a haci den AOV, den APFA y tambe den AZV. E tabata sumamente dificil. Decisionnan grandi mester wordo tuma ariba aumento di edad di pensioen. Decisionnan grandi mester wordo tuma ariba aumento di prima di AOV. Decisionnan grandi mester wordo tuma ariba na 2010 di APFA di bay eindloon pa middelloon y bouw in un franchise y despues na 2014 aumenta edad tambe paralelo cu esun di AOV na 65 aña. Y decisionnan grandi a wordo tuma aña pasa tambe pa introduci un health tax pa asina nos tin un AZV bijdrage pa yuda reduci e contribucionnan cu gobierno di Aruba tin cu haci na e fondo di AZV. Ariba esaki, IMF ta bisa, to address these fiscal challenges, e retonan cu gobierno a haya, the authorities have undertaken major entitlement reforms and are aiming to reach a small fiscal surplus in 2018. IMF no ta un instituto conoci pa hopi bijvoeglijke naamwoorden, sigur no den sentido positivo. Normalmente, ora IMF papia di algo ta major, ta major unemployment, major decline, major recession, etc. Pa IMF pone e palabra major entitlement reforms dilanti un titulo di un reforma cu un pais a haci, ta motibo di un reconocimento hopi hopi grandi pa locual Aruba a haci den un corto tempo pa reforma tres fondo cu cada un lo tin un consecuencia sumamente negativo ariba finanzas publico di nos pais. Y nan ta dedica hopi tempo den e statement aki y despues den rapport cu lo sali aki algun luna tambe, caminda lo bay den mas detaye, caminda cu e pensioen general cu awor a introduci tambe sigur lo conoce un repaso. IMF ta bisa, the authorities undertook major structural reforms in 2014 to address the fiscal challenges. First, as a result of the general AOV pension reform, premiums were raised and gradual increase in minimum retirement age to 65 was initiated. Second, the capital shortfall of the public administration APFA pension fund system was made whole. Second, nos a haci'e back na 100%. The accrual period and franchise contribution were modified and, as with the AOV, the retirement age will gradually increase. Third, a levy was introduced to partially offset the fiscal cost of the healthcare system, AZV. Tres reforma grandi, cu no ta facil, ni pa gobierno, ni pa esnan cu ta sostene gobierno den Parlamento di Aruba y sigur tampoco pa nos partnernan social, cu hunto cu nos mester a splica nos conciudadanonan con importante pa nos rescata e fondo di pensioen e reformanan aki ta y con importante tambe pa nos sigura nos seguro medico e reformanan aki ta. Nos a logra, nos no unicamente a logra pa hiba e punto aki di un dialogo. Na final nos a bai Parlamento kuné i den Parlamento a haña e sosten pa e kambionan di lei ku awe nos por tin un IMF ta bisa ku esaki ta kasi e cornerstone di e rekuperashon finansiero públiko di pais Aruba. Pasobra gastunan koriente di un gobièrnu hopi bes ta esnan ku bo por mas o ménos pone den e konteksto di unda bo ta austerisá i unda bo por invertí mas. Pero esnan ku por bira un lèkazje permanente pa bo gobernashon ta esunnan pa kual públikamente i pa lei bo ta responsabel pa yena nan défisit. Pais Kòrsou, por ehèmpel, un di e retonan grandi ku nan tin ta ku si e fondonan aki sigui den e direkshon ku nan ta bayendo, tin mester òf hasi ahustenan manera Aruba a hasi òf mester bai kontribuí kada bes for di presupuesto sumanan grandi. Si mira e sumanan, por ehèmpel, ku nos lo mester a kontribuí na AOV si nos no hasi e kambionan aki, nos lo papia na aña 2015 di 85 mion, 2016 147 mion, 2017 217 mion, 2018 295 mion i asina e sifra ta sigui. Esaki ta grafikanan di SVB ku ta mustra kiko lo tabata e kontribushon ku lo mester a saha li for di kaha di gobièrnu pa tene AOV pagabel pa nos konsiudadanonan penshonado por haña un penshun na momento ku nan yega edat di penshun. Ta esaki ta lokual nos a skapa nos pais di dje i p'esei IMF ta papia di major entitlement reforms. Major entitlement reforms pasobra nan ta sumamente grandi. Nan ta mas grandi ku un kòrta sinku miyon ki, un dies miyon aki, un dos miyon. Nan ta lokual ta sigurá e fundamento bou di bo vangnet sosial pa sigurá ku nos konsiudadanonan ta keda ku un penshun, pero na e mesun momento nan ta sigurá tambe ku nan no ta bira un time bomb bou di finansas públiko di pais, pasobra e sifranan aki si boso skucha nan kada hende por realisá ku no tin un gobièrnu ku lo por a paga e tipo di sifranan aki si nos no a reformá e entitlementsnan aki manera ku IMF a deskribí tambe. IMF, algo sigur sigur ku nos ta hopi kontentu kuné pasobra dos aña pasá no tabata asina kla ainda ku IMF ta duna sosten na e idea ku nos por bai desaroyá un pilar ekonómiko nobo rònt di e diversifikashon di nos ekonomia den e área di sostenibilidat. Nos ta trahando sumamente duru pa desaroyá un niche kaminda Aruba ta bira e hub di establesimentu di empresanan, di consultantsnan, di institutonan akadémiko ku ta bai establesé nan mes na Aruba pa forma parti di e transishon úniko ku Aruba ta hasiendo pa na 2020 ta 100% sostenibel. Pero tur e teknologia i maneho ku ta bai wòrdu apliká pa Aruba por logra komo un di e proménan den mundu e meta aki ta bira tambe fuente di eksportashon di konosementu di pais Aruba pa eksterior. Ehèmpel di esaki ta TNO ku ta establesí na Aruba, ku ta un di e institutonan ku ta forma parti di e transishon lokal pa bira 100% sostenibel, pero na e mesun momento e rekonosementu ku TNO ta hañando den mundu kaba i den nos region pa lokual nos ta hasiendo na Aruba, ta habiendo merkado pa nan den tur e islanan karibense, den Sur Amerika i sigur sigur esaki ta un kontribushon importante na un pilar ekonómiko nobo pa Aruba. IMF ta bisa spesifikamente, The authority's growth pillar anchored around renewable energy offers promising potential. Esaki ta prome bes ku un instituto internashonal ta duna rekonosimento na e eskohensia di e base pa un pilar ekonómiko nobo ku Aruba a eskohé p'e i sigur sigur esaki pa nos tur i tur nos partnernan internashonal. Mi tabata den kontakto kaba ku Carbon War Room, ku Rocky Mountain Institute, tur ku tambe a mira huntu ku TNO na Hulanda a mira esaki komo un estímulo importante pa e eskohensia ku nos ta hasiendo pa e rekuperashon ekonómiko di pais Aruba i kreashon di un pilar nobo pa nos pais. IMF ta sigui bisa, Developing the renewable energy sector offers potential. Giving Aruba's natural resources a growth pillar anchored around developing the renewable energy sectors offers a plausible long-term path for economic diversification. Algo ku hopi bes a wòrdu diskutí tambe polítikamente akinan si e vishon ei ta realístiko, si e ta bai hiba nos na un pilar ekonómiko nobo. Nos sa ku no ta fásil. E lista di institutonan i kompanianan ku ta move den e área aki lo tabata muchu mas largu a establesí na Aruba si e tabata fásil, pero tur dia nos ta trahando i tur dia poko poko e lista aki ta bai kresiendo i nos ta sumamente orguyoso di esaki. IMF ta mira no únikamente e kresementu ekonómiko ku nos a realisá durante e último añanan komo impreshonante, pero IMF ta mira tambe ku tin un rekuperashon ekonómiko permanente i ku lo kontinuá den e añanan ku ta bini i mi ta sita loke nan ta bisa, Growth is projected to rise to 2.25% in 2015. The tourism sector, the mainstay of the Aruban economy, is expected to continue to grow, albeit at a slower pace than over the past 2 years. Lógikamente, un sierto momento ku turismo tambe, pa kual un palabra di felisitashon tambe nos minister di turismo pa e kresementu di turismo grandi, un sierto momento bo ta yega ku bo a haal bo highest occupancy rates nan, e ora ei lo bo sigui invertí den hasi e invershonnan pa e RevPAR, pa e Revenue per Available Room por sigui krese i ya kaba e sifranan di yanüari ku mi por a mira ta mustra un kresementu impreshonante di entrada pa turista ku ta bini Aruba kompará ku yanüari di 2014. At the same time, domestic demand is slated to recover appreciably as policy uncertainty subsides. Policy uncertainty subside. IMF tambe a rekonosé ku aña pasá tabatin un inseguridat ariba maneho, un inseguridat ku nos tur a lamentá, ku no semper tabata produkto di nos mesun hacer, manera ta bisa na spañó, tabata parti eksterno ku a krea horti insertidumbre i pa invershonnan na e momento ei. Naturalmente, kon nos ta sigui, bo ta mira tambe su impakto i IMF ta mira ku e impakto aki despues di nan konsulta ku gremionan na Aruba, despues di a papia ku bankonan etcetera, ku esaki ta den un direkshon positivo. E aña aki tin seguridat atrobe, tin e perspektiva atrobe di unda nos isla ta bayendo. Mi ta repitié, at the same time, domestic demand is slated to recover appreciably as policy uncertainty subsides and a key public-private partnership projects move forward, Green Corridor, Ring Road 3, etc. Importante atrobe, IMF 2013 no tabata asina sigur ainda di eskohensianan pa hasi e proyektonan PPP. Awe IMF raportando na 2005 a haña un bista muchu mas amplio di e balor agregá, no únikamente di e invershon di momento, pasobra esei ta lokual semper nan a apresiá tambe i konstatá tambe ku e momento ku bo hasi invershon, lógikamente e ta rindi ekonómikamente. Nan pregunta tabata ta 2 aña pasá si e tin un efekto mas duradero i den e segundo bishita aki IMF a haña un mihor idea kon e invershonnan di awe lo impaktá positivamente e futuro tambe. Kiko ta e business case di un vierbaansweg pa San Nicolas? Kiko ta e un ringweg? Kiko e rendimento lo ta despues ku e invershonnan ta hasi kaba? Kiko e impakto mas duradero lo ta pa ekonomia di Aruba ora ku nos invertí den renovashon di nos sentro di siudat, mehorá e kalidat di produkto? E bes aki, despues di haña un rapòrt krítiko na 2003, nos tabata mas konsiente tambe di e preguntanan ku tin i e habrinan ku a keda den pensamentu ariba kiko ta e impakto mas duradero, i e bes aki tambe nos a logra di por a splika mas mihó kiko ta e impakto no únikamente di momento ku bo hasi invershon, pasobra esei ta hopi obvio ora bo invertí 100 mion den un kaminda òf bo invertí 50, 60 mion den renovashon di sentro di siudat, 50, 60 mion den renovashon di bo barionan. E ta obvio ku na e momento ei bo tin un inyekshon i un estímulo ekonómiko. Pa IMF esei tabata bisto tambe bia pasá, pero kiko ta e resultado mas permanente i duradero di e invershonnan aki? E bes aki a resaltá mas mihor den e kombersashonnan ku IMF, e presentashonnan kaminda ku nan por mira e vishon akabá, un produkto di mas kalidat i su relevansia pa e meta di gobièrnu pa oumentá entrada pa turismo en bes di bai riba volúmen, bai riba kalidat, i e interrelashon entre kalidat i invershonnan ku nos ta hasi awe. y su resultado permanente den e calidad di turismo, e bes aki tabata hopi mas cla pa IMF pa cual nos a haya e palabranan di reconocimento aki tambe. Finalmente, IMF ta duna tambe palabra di elogio pa e manera cu e banconan na Aruba a maneha e crisis y tambe palabranan di elogio pa e leynan cu gobierno a cambia pa asina percura pa e reputacion di Aruba riba tereno internacional tambe ta uno fuerte. Nos ta kere cu e raport aki Aruba por ta sumamente contento y satisfecho. IMF ta mustra bon cla cu gobierno a hiba un maneho no unicamente cu a percura pa recuperacion economico, pero a percura tambe pa temanan cu por tau tin consecuencianan sumamente negativo pa locual ta trata finanzas publico, AOV, APFA, AZV a wordo reforma y cu gobierno a bay over na reduccion di su deficit. Algo importante cu por ta tambe no a wordo asina reconoci den otro raportnan cu nos a mira riba pais Aruba, caminda cu a papia di un deficit di 9%, ni cuanto nos a splica e instancianan aki cu e deficit di 9% tawata tin den djele un contribucion eenmalig di un solo bes pa a yuda e fondo di AFA, tog e tawata un cifra bunita pa por a pinta un situacion di pais Aruba cu a wordo usa insistentemente pa organisacionnan cu tog tambe ta profesional, mientras cu tur hende tawata sa cu den e cifra di e deficit di 2004 tawata tin un suma considerabel cu tawata pa un solo bes pa por a pone e fondo di pensioen di APFA na 100% dekking y cumpli tambe cu e acuerdo cu gobierno tawata tin cu APFA pa sigura e fondo di pensioen aki. P'esei nos ta contento tambe cu IMF ta separa e suma aki, pasobra e ta wak kico bo deficit structural ta, no algo eenmalig cu no ta ripiti 2015, 16, pero kico bo deficit structural ta, y IMF ta yega na e conclusion, compara 2013 cu 2014, the fiscal deficit narrowed to 5.1 percent of GDP in 2014. Ke contrario na otro instancianan cu nos tin, bisa, ah, deficit subi na 9% compara cu 2013, IMF ta al contrario, deficit a baha, compara 2013 cu 2014, deficit a baha, y IMF ta bisa, y esaki ta importante, cu gobierno a logra hopi, den termino politico bon trabou, pero ainda falta. Gobierno tin un tarea importante, pasobra 5.14 no ta e goal final. IMF mes ta bisa cu gobierno kier yega 1,5% surplus na 2018 y esey ta bay rekeri pa hunto cu nos partner social nos keda mira, monitorea cada minuut kico mas loke nos tin cu haci. Pa aña 2015 nos ta na espera di cifra di realisacion di 2014, nos kier cu nan ta hopi cerca di locual e presupuesto a marca, pasobra nos a monitorea hopi di cerca y cu e cifra ey nos ta nos presupuesto 2015 pa nos por hiba parlamento un presupuesto 2015 mas realisticamente posibel, cu si tin un buraco, ki ahuste nos tin cu haci pa kita e buraco entre loke ta e meta pa 2015 y locual e realidad ta mustra, y si no tin buraco, ora ey naturalmente ta pa 2016 y 2017 e reto ta keda, pero nos ta spera di cifra aki di 2014, nos presupuesto bin di Raad van Advies, pa ora ey cu e cifra aki nos por tuma decision ariba si tin of no tin cierto necesidad pa ahuste adicional pa 2005, 2016, 2017. Nos minister di Finanzas ta bezig cu un reforma fiscal grandi, caminda cu nos tin un verschuiving di direct cu indirect, cu lo mester tin un contribucion positivo tambe na entrada na pais Aruba. E trabou pa mantene gasto nan abou ta keda grandi, nos tin cu keda traha pa nan, e trabou pa busca entrada di pais Aruba, cu nos tin derecho di caba a base di tur nos ley di impuesto, ta keda un reto importante y si cualkier otro ahuste ta necesario, semper esaki lo bay den dialogo cu nos partner, manera nos ta haci semper. Nos ta spera cu esaki nan por keda minimal, pasobra nos tin un recuperacion economico hopi cla, nos tin un rumbo caminda cu nos comunidad por tin confiansa. Instituto internashonal manera IMF no fásilmente ta duna bo e tipo di komplimentnan aki ku nan a duna nos. Nos ta orguyoso di dje, pero na e mes momento nos ta hopi konsiente di nos responsabilidat ku ainda falta. Ainda falta hopi, pero e trabou ta bayendo den un bon direkshon ekonómikamente, finansieramente i mes importante sosialmente. Pasobra si bo no tabatin ku tene kuenta ku aspektonan sosial di bo ekonomia, e ora ei lo bo tabata tin un situashon ku fásilmente bo ta kambia tal impuesto, tal impuesto, manera ku nan ta hasi na otro paisnan, ku konsekuensianan hopi dramátiko den konfiansa, den e peso ku e komunidatnan tin ku karga. Nos a eskohé pa un vishon kaminda ku na e mes momento ku nos ta perkurá pa sali for di reseshon, nos ta stimulá nos ekonomia, nos ta buska pa mantené e kalidat di bida i asta mehorá e kalidat di bida di nos hendenan i na e mesun momento logra nos meta na finansas públiko. Un daunting task, si bo bis'é na ingles, pa bo mantené e ekilibrio ei. Den pasado nos a mira gobernashonnan ku simplemente ta djis tuma desishon i pueblo ta karg'é i despues bo ta haña un situashon kaminda ku pèrdida di konfiansa, desesperashon, doló, pobresa i deterioro den e aspekto físiko di bo pais. Nos ta buska kontinuamente i no ta fásil, pero ta importante ku un instituto grandi manera IMF ta rekonosé e éksitonan den buska e ekilibrio ei entre rekuperashon ekonómiko, perkurá pa sosialmente bo komunidat keda ku nivel husto di kalidat di bida i repartishon di e bienesnan di nos pais i na e mesun momento yega na bo metanan di finansas públiko. Un balancing act kompliká, pero ku nos ta hasi tur dia ku un dedikashon kompleto i awe mi kier a gradisí henter nos gabinete pa e trabou grandi, tanto di nos promer gabinete, nos minister di Finansas e tempo ei, señor Mike de Meza, nos minister di Finansas anterior, señor Juan David Eroskin, ku tabata forma parti di hopi di e reformanan aki na momento ku nos a introdusí nan na 2014, i nos minister di Finansas nobo, señor Angel Bermudez, trahando ku un dedikashon hopi grandi pa nos por kumpli ku nos metanan i tur lokual nos tin ku realisá pa nos krea un pais kaminda tin prosperidat ekonómiko, tin un prosperidat sosial i na e mesun momento tin un finansas públiko ekilibrá ku ta duradero i sostenibel. Un meta grandi, pero ku e rapòrt di IMF aki un sosten grandi pa pais Aruba i e logronan ku nos a hasi i un enkurashamentu pa sigui den e direkshon aki pa esnan ku tin e pregunta bisa ku wòrdu motivá hopi den e dianan aki tambe polítikamente, sí, ta bin mas medida, IMF ta bisa, IMF ta bisa sigui e kurso aki, nan no ta menshoná ningun medida spesífiko ku bo tin ku hasi sei òf bo tin ku hasi saya, nan ta bisa sigui riba e kaminda di rekuperashon ekonómiko, sigui riba e kaminda di redusí bo défisit, si bo tin mas ahuste ku bo tin ku hasi, hasi nan pa bo por logra bo meta, pero en todo kaso E trabou no ta kla ainda, tin hopi pa hasi, pero bosnan a hasi un trabou grandi, ta lokual IMF ta bisa. Masha danki. No, nos a bai Angel. Bon dia, damas y caballeros. Manera boso sa, ami no ta un orador elocuente, ni mi no ta un visionario, manera señor Minister President. I riba dje meti un bos ku ta un tiki fròt, no pa via di karnaval, pero pa motibu di un grip ku no ke laga mi lòs pa un par di siman kaba. Naturalmente mi tambe ta satisfecho ku e tono i e mensahe ku e rapòrt di IMF aki ta kontení. Si mi mi kompar'é ku e rapòrt ku mi a bin haña di dos aña pasá kaminda ku básikamente IMF tabata konsehá Un medida rigido pa aumenta BBO ku tres of 4% i pa fin di aña 2015 e parti grandi di e deficit lo tabata eliminá. E no a wòrdu skohí p'esei dor di e kabinet Eman dos aki a wòrdu eskohí pa hiba un maneho ekilibriá, un banda pa mantené mas tantu posibel e forsa di kompra di e komunidat i muy en partikular e parti mediano i abou di e komunidat i na mes momento tòg sigui ku e eksersisionan pa rebahá e gastunan stap for stap a base di reformenan grandi pero tambe a base di un kantidat di medidanan pa asina ei. Yega na un redukshon di e gastunan den e término di e kabinete aki. E maneho ei mi ta siguiendo ku nele. E ta un balancing act, manera nos Minister Presidente a kaba splika. Dus bo tin ku bai trankilo, bo no mester bai no bisa deskabeyá, pasobra e risiko ta grandi ora ku bo ta dal abou for di e kabuya ei. Na mesun momento tin bia bo ta haña bo tòg ku sierto kontratiemponan, tin bia bo tin ku keda para un ratu riba e kabuya ei i wanta un ratu te ora ku bientu baha òf te ora ku e kontratiempo sigui pasa. Pero e ta motivante naturalmente si bo tende di un instituto manera IMF ku nos ta riba e bon kaminda. Nos no a yega ainda, tin un kaminda largu ainda pa sigui riba e kabuya di e Balancing Act aki, pero en todo kaso e ta duna un satisfakshon i e ta duna motivashon pa esnan ku ta hibando e maneho aki pa sigui riba e rumbo aki i pa asina ei nos por yega na sierto momento na un finansias públiko sostenibel kaminda ku e défisit lo ta eliminá i ku asta lo tin un saldo positivo riba nos lopende rekening i riba nos begroting total dentro di dos a tres aña i pa esei ta strukturá tambe pa e añanan despues pa asina ei ku e surplus ei nos por Kuminsá redusí e debe nashonal ku nos tin. Mi ta kere e promé ophetivo mester ta pa nos yega na un 60%. Anto despues di esei nos lo por sigui traha riba djele. E ta krea e ora ei en todo kaso un alivio den nos gastunan di interes i esei ta duna nos tambe e ora ei espasio den nos presupuesto pa nos por hiba sierto manehonan nobo y y cierto cambionan cu mester sigui ora así. Manera Minister President a reitera caba, algun cambio drastico, reformanan drastico a wordo ehecuta ultimo añanan, muy en particular den e tereno social. Mi tarea ta pa ehecuta tambe un reforme mayor riba e tereno fiscal, esey ta mi cuki. Mi ta spera cu mi haña e tempo y mi tin e pasenshi y e salud pa realisá esei i mi ta sigur ku esei tambe lo kontribuí na un finansas públiko strukturá pero tambe sustenibel. Un biaha mas pa mi e raportahe aki ta ta un manera ta bisa holandes un opstekertje den sentido ku nos ta riba bon kaminda pero e kaminda ta largu ainda i nos mester sigui e ora ei ku mes un dedikashon i ku mes un perseveransia i keda ku E mes un un pensamentonan ku nos tin awor aki, nos ta keda, ami anto ta keda vigilá e redukshon di gastunan pa loke ta trata gobièrnu. Nos tin e 24 medidanan ku nos a postulá pa esei fe aña pasá i ku nos ta ehekutando. Riba dje tambe nos ta keda, manera mi a bisa, e ku e e efektonan di e reformanan ku a wòrdu entamá i ku a wòrdu realisá kaba i ku Esun di fiskal tambe mester bai kontribuí den esei. I di otro banda ta keda tambe e otro banda di e presupuesto ku ta e parti di entrada, esei tambe mester keda vigilá i nos mester kobra loke nos mester kobra pa asina e sierto momento nos realisá no solamente ku e gastunan ta keda bou di e límite na manera nan a wòrdu presupuestá, pero tambe ku e entradanan ta keda nivel ku nan a wòrdu presupuestá. Anto e ora ei nos ta bai yega na un finansas públiko ku ta sostenibel i ku ta restrukturá. Mi kier a lag'é te akinanan, un banda pa via di mi bos i duna palabra na e kolega di Ekonomische Zaken ku tambe tin un papel grandi den henter e proseso aki, pasobra nos GDP mester sigui krese, e mester keda positivo. I na e tin un tarea sumamente importante ku ta toka mi mi kartera tambe pasobra si e laga mi na kaya ku GDP mi tin un problema mas grandi. Dus i mi ta bisa esei pasobra nos tur sa tambe e e proseso ku nos ta den ku Hulanda pa loke ta trata e supervision di den un forma di un AFT ku ta un un CFT mi nan tin na Kòrsou ku Sint Maarten. Resientemente nos por a lesa ku e CFT ta sumamente satisfecho ku e kuenta koriente di Kòrsou ta biniendo awor den balansa, ku e ta balansá, pero na mesun momentu nan no ta menshoná ku kresementu di Kòrsou, su ekonomia GDP ta kuater aña konsekutivo negativo, kaminda ku di nos ta positivo, i kaminda ku tantu kriminalidat i desempleo ta kresiendo, i esei ta efektonan ku nos, en todo kaso ami anto, no ke pa sosodé akinan na Aruba. Masha danki. Masha danki, Angel. Y Prome Minister, en berdad nos ta sumamente orguyoso di mira e resultado di e assessment cu IMF haci. Hopi bia Nos un ke wak atras, pero hopi bia bo mester wak ta di unda bo bini pa bo sa si bo ta riba e bon rumbo bayendo dilanti. I durante e ultimo sinku añanan bosnan tur tabata testigo di un situashon hopi fragil ku ora nos a drenta den gobièrnu kaminda Aruba a wòrdu konfrontá ku diferente eshusnan eksterno pero interno tambe. Prome Minister a menshoná e situashon di e krísis mundial. IMF den nan presentashon dos aña pasá i tambe na, si mi ta korekto, e tabata na 2010 tambe, nan a mustra i un bes mas awor aki den nan presentashon na kabamentu ku konfirmashon t'ei ku Aruba no solamente tabata un di e paisnan mas afektá den region, pero un di e paisnan mas afektá na mundu pa ku e krísis global finansiero ekonómiko ku tabata tin. I nan ta papia di double digit, zowel mi ta bisa den su lengte i den su breedte. Dikon den su lengte? Si bo mira na 2009, 2010, Aruba su ekonomia a kai ku kasi 15, bo por bisa 15%. Hopi di e paisnan ku a bai, bo por yam'é den forma di bankarota, ku tabata tin problemanan sumamente grandi. Na Merka, na Europa tambe i na e paisnan asiátiko, bo ta papia di tòg kaidanan ekonómiko ku ta entre 2 ku 6%. Na Aruba el a kai 15%. I si bo mira kiko a transkurí e ora ei, na 2012, despues ku tòg a haña e refineria pa habri bèk, p'esei mi ta papia di su breedte tambe, un bes mas Aruba a kai e ora ei den un dip na momento ku refineria den kuminsamentu di aña 2012 i kabamentu a laga tur hende bai, a bolbe sera su portanan. Esaki tabata tin efektonan dramátiko. Pero na kuminsamentu tambe di kabinete mi ta bis'el pasobra hopi bia nos ta lubidá awe nos ta den un situashon hopi mas luho kaminda por kritiká, kaminda por diskutí. Nos ta den un situashon ku nos tin espasio ei, pero na 2009 ora nos ta drenta den gobernashon tabata desishonnan hopi duru ku mester a wòrdu tumá. Manera mi a bisa e krísis mundial finansiero ekonómiko, un refineria será. Partnersnan stratégiko ku a bandoná Aruba, nos ta kòrda i semper mi ta bis'el paso e impakto tabata unu grandi, kaminda bo tabata tin un KLM ku no tabata bin Aruba mas, kaminda bo ta tin un Carnival Cruise Line ku a disidí di stòp di bin Aruba tambe, American Airlines a kuminsá baha, doñonan di hotel a kuminsá evaluá pa sera nan lugá i bandoná Aruba. Nos a tin desempleo riba di 12%, turismo tabata bayendo abou, ekonomia tabata bai. A bai dje 5% abou. Nos tabata tin e fondonan sosial manera Prome Minister a trese dilanti den un situashon hopi difisil ku si no a aktua di bia lo nos por a mira resultadonan hopi fastioso, hopi dramatiko pa Aruba kaminda APFA tabata tin debenan sumamente grandi, dus un deficit. Pero tabata tin un dekkingsgraad tambe di 72.5%. Mi ta kòrda e tempu ei, kada tres luna APFA ta bin bèk serka nos, bisa nos ku e premio no mester ta 31%, pero e mester ta 43%. Despues di un par di luna bin bèk, e no mester ta 43, pero e mester ta 68% dentro di un aña. Anto bisa nos, si nos no hasi nada, dentro di un aña siguiente e premio ta subi riba 101%. Esei lo tabata tin su efectonan, manera mi a bisa, hopi dramatico pa finanzas publico di Aruba, caminda no solamente bo ta paga salario di bo, ban bisa, bo ambtenaarnan, pero e mesun cantidad di salario cu bo ta paga, bo tin cu paga den premie. Imagina bo, un premie cu normalmente, den un situacion normal, por core bo banda di un 14 pa 18%. Esaki tabata e problemanan cu nos tabata tin, por ehempel, cu APFA, cu ta un di e institucionnan financiero mas grandi na Aruba, cu tin su mes envolví den tur proyektonan rònt di Aruba, si esaki mester a bai abou, lo a ranka tur kos bai abou, ekonomia di Aruba tambe. Bo ta tin e AZV, mi ta kòrda promé aña ora nos a drenta, AZV tabata tin un deficit di riba di 150 mion florin. Un situashon abnormal, gewoon ku no por a sigui. SVB a alertá nos ku si nos no tuma akshon, hasi kambionan struktural, e ora pa 2013 e fondonan, e reservanan, lo ta depleted, kabá. Dus situashonnan hopi grave. Nos huntu a disidí di implementá, Prome Minister a bin ku e vishon aki i a ehekut'é, lider'é tambe, pa nos tin un social dialoog kaminda partnersnan di e gremio sosial, gremio komersial huntu ku gobièrnu. Riba un base amplio ta sinta huntu, diskutí i mira kon nos ta trese kambionan struktural pa problemanan ku a eksistí strukturalmente pa hopi añas na Aruba. E no tabata fásil, hopi tabata esnan ku den kuminsamentu no tabata kere den dje, pero tur por a mira e frutanan ku esaki a duna. I mi ta spera ku esaki lo por sigui no solamente pa e añanan nos dilanti, pero lo bira un parti struktural den manera di manehá nos pais ku tin mihó overleg ku bo partnersnan stratégiko. Nos tabata tin otro desishonnan ku mester a wòrdu tumá, manera mi a bisa ku no tabata fásil, i tabata tin otro desishonnan ku nos mester a tuma konhuntamente tambe na momento ku esaki tabata desishonnan mas fásil, mas positivo, manera rebaho di awa ku elektrisidat. Nos a hasi esaki tambe huntu ku nos partners den diálogo sosial, reparatietoeslag, oumento di ònderstand, enfin. Na momento ku Aruba a pèrdè mas, pais Aruba komo gobièrnu, mas ku 25% di su entradanan pa tres, kuater aña konsekutivamente, tòg bo por a mira un gobièrnu ku, manera kolega Bermudez a bisa, den un balancing act, purba balansá e situashon kaminda tòg tabata tin espasio no solamente pa proyektonan wòrdu ehekutá ku ta bon pa bo ekonomia, pa bo turismo, pero tambe ku por a oumentá ònderstand pa esnan ku ta riba ònderstand, esnan ku tin ménos entrada. Bin ku schoolkindertoeslag pa esnan ku ménos entrada. Bin ku reparatietoeslag pa esnan ku tin un salario bou di 2500 florin, pa esnan ku tin penshun. Asina bo por a mira tòg ku di tur tur e e e e ban bisa e plaka ku gobièrnu tabata hasi tabata balansá esaki, unu, paga bo debenan, dos, make sure ku esnan ku ménos entrada tambe por wanta nan kabes riba awa, pasobra den otro paisnan bo por a mira kiko a pasa, i ehekutá proyektonan ku mayan ku bo ekonomia bòltu, anto bo ta mira bo inversionistanan ya kab ya kaba bo tin un edge, laga mi pone asina aki riba bo bo ban bisa bo peersnan regional den region, pero mundialmente tambe. Pero esaki tabata tin un un di dos funshon tambe pa krea kuponan di trabou, pa nos wanta nos forsa laboral den e bon direkshon. I bo bo por a mira ku nos a a sa di a baha for di 12 plus prosènt di desempleo te bou di 7%. Ora bo mira lokual Prome Minister tambe trese dilanti, kolega Bermudez tambe trese dilanti, e tabata fásil pa tuma un desishon i bisa bo sa kiko? Nos ta hasi e rekensom, anto nos ta gewoon tuma medida. Medida laga pueblo, pero nos tabata sa ku si bo bai e rumbo ei, bo ekonomia no lo krese, bo ekonomia lo stagna òf e ta bai abou i lo tin efektonan muchu mas negativo. Awe bo ta mira ku IMF ta duna tambe honor, ta duna tambe komendashon ku e direkshon ei ku gobièrnu a tuma tabata esun korekto. E ta bisa tambe bosnan a hasi un tremendo trabou. Pero sigui riba e kaminda ei, hasi lokual bo tin ku hasi, baha bo gastunan, keda baha bo gastunan kaminda bo por hisa bo entradanan pa bo keda balansá esei mas tantu ku ta posibel pa bo por meet e 2018 kaminda nos mester ta den un surplus di ongeveer 0.5%. Dus e ta bayendo bon, nos ta kontentu paso bo sa ku e desishonnan ku bo a tuma durante 5 aña den bo mes, den bo ku bo konseheronan, gobièrnu, ta e desishon ku bo ta mira ku lo ta mas efektivo pa trese Aruba bèk kaminda e tabata ta i sigui progresá. Hopi bia bo ta skucha di oponentenan polítiko ku lástimamente hopi bia ta kritiká solamente pa e oportunidat polítiko ku esaki ta trese kuné i esaki tin bia bo ta reevaluá den bo mes i pa bo evaluá si ta e direkshon korekto ku nos ta tuma. I momentonan asina aki manera organisashonnan, institushonnan renombrá mundialmente manera IMF ku no tin koló polítiko, ku ta bisa bo e kos manera e ta, nan a hasi el na 2010, nan a hasi el na 2012, nan a hasi el awor aki tambe, ta bin i ta konfirmá tambe i duna bo e elogio tambe i bisa bo e direkshon ku bo esnan a tuma pasobra no ta un direkshon ku ta tipifiká ban bisa un konseho di IMF. IMF tambe ta un di e organisashonnan ku semper ta bisa bo e sifranan so ta konta, lubidando ku tras di e sifranan tin e ser humano ta biba, tin e tata, e mama ku tin ku bai trabou, ku tin ku trese un pida pan kas, muchanan ku tin ku bai skol, enfin e bida sosio ekonómiko ku ta biba tras di e sifranan. Awe bo ta mira. ku un IMF a tuma un desishon i despues di un evaluashon i a bin ku konklushonnan ku esaki tabata e mihó direkshon ku por a tuma. Prome Minister tambe trese dilanti si bo kompará Aruba den Reino, pa nos no papia di region, pero nos tin e sifranan di region tambe, bo ta mira kon Aruba ta e úniko ku su ekonomia ta kresiendo, ku ta bayendo den bon direkshon. Bo ta mira tambe nos ta papia di e debe oumentá. Sigur e debe oumentá. No tabata momentonan fásil. Nos tin paisnan ku debe a oumentá muchu mas grandi, ekonomia a kai i ta den desaster e paisnan ei ta. Nos a tuma un desishon, nos a balansá esaki, nos a bisa e promé kabinete Mike Eman, nos ta bai pa trese bèk konfiansa den nos ekonomia, invershonistanan invertí den esaki, anto na momento ku bo ekonomia krese, ku bo por karga esaki, nos ta bai e ora ei tuma e lokual ku ta nesesario pa nos trese tambe e parti finansiero totalmente den kontrol i pa 2018 den un surplus y sigui bay den e direccion ey. Dus mi por ta sumamente contento cu e resultado di IMF. E dianan cu nos ta bin nos ta bay comparti e cifranan, e presentacion cu IMF a duna nos, caminda bo ta mira e diferente caminda cu Aruba a cana compara cu su persnan regional. Bo por tum'e mundialmente pero regional tambe y si bo mira awe Aruba ta para hopi mas mihó, tin hopi mas pa bay, ainda falta, pero e ta para hopi mas mihó ku hopi di e paisnan den nos region. Dus mi kier a bisa Prome Minister ku semper a kere den e direkshon aki, semper a tuma ful e team pa nos sigui e vishon, e maneho aki i awe e resultadonan ta lokual mi ta sigur Prome Minister tambe a spera ku nan lo tabata ta si duna Aruba su tempu pa kana e kaminda ku e mester kana i riba un manera balansá. Pa nos yega kaminda nos mester yega. Dus mi por bisa señor minister, prome minister Mike Eman, masha masha pabien. Masha pabien den e trabou. E e e je nos kolega di finanzas tambe masha pabien. Si, kolega Eroskin tambe ku a kuminsá ku e trabou ku tambe sa ku e no tabata un trabou fásil en el den hopi situashonnan ménos positivo ku e tambe a bisa ku no, dje manera aki ku tantu intervenshon bo no por goberná un pais i a tuma su desishon pa lokual esaki ta. Señor Angel Bermudez, kolega di Finansas, ta un persona ku tin muchu mas eksperensia ku nos tur ku a disidí di bula den e ring i kuminsá bisti glòf tambe i tira un par di moketa den e direkshon pa drecha Aruba. Dus mi kier a felisit'el tambe i tambe dun'é hopi forsa paso manera kolega Bermudez a bisa ku e trabou no a kaba ainda. Tin hopi hopi mas pa bai, ainda falta hopi mas. Pero ku nos sa e direkshon ku nos ta bai i nos sigui kana den esaki i tuma e kurahe pa tuma e desishonnan ku nos mester keda tuma i wanta, mi ta kere i mi ta konvensí tambe ku esaki lo sigui bon. Dus mi kier a bisa señor Bermudez, het gaat je goed. Dus nos lo sigui den esaki i nos ta sigur na fin di dia nos lo vense, nos ta bayendo den bon direkshon kaba. I nos tabata spera esaki tambe e ultimo añanan. Na fin di dia ora bo tin un bon plan i bo sa i bo por kalkulá kiko efektonan ta, bo por guesstimate, bo por estimate i hasi tur e trabounan aki, bo sa ku ta yega un momento ku e coin ta bolto i bo ta mira e parti positivonan. I pueblo semper por a depende di un gobernashon Eman uno o Eman dos, di Mike Eman, ku nos ta tuma esaki den un balansa. Den un balansa paso pa tur hende por wanta nan kabes riba awa. I awe nos ta mira kiko e resultado ta. Masha masha danki pa esaki. Si boso tin pregunta. Mi tin un pregunta pa Minister Bermudez. Minister Bermudez a bisa ku e meta ta pa redusí e debe nashonal pa 60%. Pa mas o ménos ki tempu asina e proyekshon ta pa yega e 60%? E proyekshon ta ku rònt di aña, dus aki dentro di ménos ku dies aña nos yega na 60%. Si nos sigui riba e mesun kurso ku GDP mester keda krese naturalmente ku den forma positivo i nos mester keda dominá nos gastunan. Tin tin hende ku ta bisa nos tin bai 40%, pero mi ta kere 60% ta e promé focus ku nos mester tin. I esei pa Aruba mi ta kere lo ta bastante saludabel kaba. Si nos wak por ehèmpel na Europa. Kaminda di Italia promé ku e krísis su debe nashonal tabata riba 100% i durante e krísis i durante tur medidanan ku nan a tuma te ainda e no a baha abou di 110%. Pero ke tu bai Italia tòg ta sigui riba e mesun rumbo ku nan ta. Mi ta kere ku esei ta Europa, esei ta Italia, pero mi ke dis indiká ku sifrasnan riba su mes no ta apsoluto, bon nan ta relativo, dus bo tin ku en todo kaso pone un focus, un objetivo kaminda ku bo ta redusí e debe nashonal i den mi sentido nos mester kuminsá na focus riba 60 i ema nos yega nan nos a sigui wak kon nos ta bah'é i si nos por yega 40 tambe den un término lo bisa visibel esei lo ta bon. Verwacht rond di 60%. Kiko ta e medidanan aserka ku lo bini pa yega na e sifra enanan? Si mira ku IMF ta indiká ku pa lo mester bin mas medida pa yega na 70% di debito nashonal na pa aña 2020. Si wak, eigenlijk, meneer m'a bisa awor e kaba, e loke ku e ami tin un tussenrapport, mi tempu nan nos tabata skol bo ta haña tussenrapport entre rapportnan ofishal, loke e ta indiká ta ku e rumbo ku nos ta bayendo ta bon. Si tambe ta asina ku IMF ta bisa ku lo ta bon si nos por sierto momento aselerá e tempo di e rumbo ku nos ta bayendo. Meneer a bisa awor e ta un balancing act, pero bo no ta bo no di ora bo ta kana riba un kabuya asina bo no por kore, bo tin ku bai stap for stap i tin biaha bo tin ku para dal para un ratu pa bo por mantené bo ekilibrio. I esei mi ta kere ta dependé e sirkumstansianan. Ami no ta un visionario i mi no por wak den futuro i mi ta kere si ku kaminda ku nos tin espasio pa aselerá e e laat mi bisa e proseso di rekuperashon nos mester hasiel pasobra mas lihe nos yega na un estashon manera mi a bisa di di tantu un presupuesto balansá i un Debe nacional rebaha, mi ta kere pa nos tur ta un situacion hopi saludabel y pa nos. Idea ainda con pa acelera esey? No, nos ta, nos tin diferente, nos tin diferente opcion. Nos manera Minister Presidente a indica awor tambe nos ta evaluando constantemente. Mi ta wardando ainda riba Conseho di Raad van Advies riba mi presupuesto 2015. A base di esey sowieso y a base di nan conseho nos tin cu Evaluá i reevaluá nan konsehonan i wak si nan sierto momento ta wòrdu akomodá den nos presupuesto, nos lo hasié sigur. I esei, por ehèmpel, si ta proposishonnan ku nan ta bin kuné ku por duna un aselerashon den e proseso aki, nos lo hasié, sin duda. Esaki ta enfoká riba dos parti, e parti ekonómiko ku ta bai bon, e parti e situashon finansiero di gobièrnu ku manera mester bisa mester sostenibel. Awor pa loke ta e parti ekonómiko kon esei por kontribuí na derecha e parti finansiero di gobièrnu? Bon, mi ta kere mi kolega di mesa por spliká mas mihó, pero mas lihe i mas fuerte i mas strukturá e kresimentu ekonómiko tuma lugá, dus si nan tambe si bo por aselerá esei, mas lihe tambe bo ta haña e ora ei mas entrada den parti di por ehèmpel di loonbelasting, di mas empleo i di otro impuestonan ku bo komersio ora ta kontribuí den djele. Esei ta unu. Pa di dos, sorry. Pa di dos, naturalmente, pa mi kolega di Economisch Zaken tambe ta un reto basta grandi, pasobra e tambe tin un reforma economicamente basta grandi su dilanti, kaminda ku e tin ku reformá nos ekonomia di Aruba ku pa mas ku pa mas ku 60 aña tabata basá riba e parti industrial di rafineria, ku eigenlijk segun mi Esei ta ta pasado. Dus bo tin ku bai reemplasá esei tambe. Danki Dios ku nos tin e sektor turístiko, pero kaminda ku mester bin tòg desaroyonan den otro pilarnan ekonómiko pa asina ei tambe nos haña diversifikashon ku ta duna bo un un base mas stabil pa bo ekonomia. I mi a bisa awor ei, ami komo minister di finansia den mi e posishon ei tin tur interes ku e GDP ta keda krese pasobra e ta sostené mi den mi afan pa hiba dus un maneho pa yega na e saneacion of den e bo por bisa den e restructuracion di e finanzas publico den un nivel riba un nivel structural y sostenibel. Digo kisas mi Eman por contesta esaki. Mi tau di mi tau di mi tau di un entrevista cu señor Hubert Dirks, si Hubert Dirks, di sindicato FTA. Anto el a bisa un di e puntonan ku e representante di IMF ta spadilanti ta ku e gastonan. a keda riba e mesun nivel, mientras ku entrada di otro banda di entrada di gobièrnu a baha. Anto ora ei anto esei ta a kontribuí na lokual ta e kaso pa loke ta e parti situashon finansiero di gobièrnu. Kiko loke IMF a konstatá ta ku nos a hiba un maneho kaminda ku durante di e krisis nos por a eskohé eskohé pa austeridat kaminda ku bo ta hasi dos kos, bo ta kòrta drástikamente den e gastunan di gobièrnu i na e mesun momento bo ta bin ku impuestonan nobo pa haña mas entrada. Gobièrnu na e momento di krisis ku tabatin 12% di desempleo, tabatin un empobresimentu grandi di nos komunidat, a eskohé pa den e momento krítiko ei, ekonómiko pero tambe sosial, pa sostené e poder di kompra. Ora bo mira esei tradusí den maneho, esei ke men nos a redusí e BBO pa perkurá pa e oumento di inflashon no kontinuá den e direkshon ku ta bayendo pa fortifiká e poder di kompra. Nos a introdusí un reparatietoeslag pa yuda esnan di entrada menor, hustamente tambe den e grupo representá grandemente pa FTA i den esaki tambe nos ta kontento ku nos tabata tin e sosten tambe di e sindikatonan, pasobra naturalmente komersio tin biaha ta wak e situashon otro, pero sindikatonan a komprondé e polítika di sostené e empleadonan, tanto e empleadonan den sektor privá ku un reparatietoeslag, pero tambe e empleadonan den sektor públiko ku indexering i tambe esnan di ménos rekurso ku lokual tabata ta e kontribushon ku nos a hasi na oumento di bijstand i un schoolkindertoeslag. Men un maneho a wòrdu hibá pa den e periodo ei invertí i na otro banda a perkurá pa no bini ku medidanan pa buska mas entrada na momento ku pais Aruba tabata pasando den e krisis. E resultado di e maneho aki ta lokual a kondusí na e rekuperashon ekonómiko. Si nos a kis un otro maneho awe ainda nos lo ta den e reseshon, awe lo tin un empobresimentu, lo tabatin un desempleo mas grandi, probablemente kriminalidat, pasobra si nos mira den otro paisnan nos ta mira ku e reseshon ekonómiko ta bai man den man ku kriminalidat, inseguridat. Aruba tin un pantaya completamente diferente cu awe ta wordo elogia door di IMF. Kimen nos ta hopi contento y nos no a haci escogencianan aki nos so, nos a haci nan a base di un acuerdo nacional pa cada bes inverti den e poder di compra di nos conciudadanonan na momento. Pero esaki ta e momento cu nos a realisa e stabilidad economico cu nos ta pone enfoke tambe riba finanzas publico, p'esey tambe tur e diferente cambionan y reformanan cu nos a introduci caba cu IMF ta elogia cu palabranan hopi hopi cla. Enfocando riba e parti di gasto, mi sa cu IMF a pone den su rapport tambe cu gasto di personal ta 50% di presupuesto, anto con lo bay anda kese? Nos tin tres programa cu nos tin speransa grandi cu lo duna resultado. Nos tin, aña pasá nos a tuma un decision hopi dificil cu un cantidad di contractantenan nos no a prolonga nan contractnan. Esey a tuma lugar den e medio di 2014. E efectonan di austerisacion cu nos a logra kesey a hunga un rol pa mitad aña den 2014, pero e lo hunga un rol pa henter e aña 2015 cu lo ta un suma substancial di reduccion tambe di e gastonan di personal di gobierno pa 2015. Nos a introduci tres programa cu nos ta kere cu sigur sigur lo tin su efectonan den añanan cu ta bini. Nos a reintroduci e VUT-regeling, ya tin personanan ta tumando e VUT-regeling. Nos a reintroduci, ta trahando ariba e wachtgeldregeling y deeltijd, algo cu ta hopi toch atractivo pa esnan cu sea kier pasa algun ora na cas of kier bay traha of kier bay studia of kier reparti nan trabou entre un trabou di sector publico y sector priva cu nan ta tuma sea un un mitad dia of cierto cantidad di oranan cu nan ta keda traha pa gobierno. Gradualmente tambe y proporcionalmente e pago ta segun e oranan cu a traha y e otro oranan nan por dedica sea na studia of bay traha na cas of di bay traha un otro caminda y esey tambe nos ta mira un interes creciente pele. Den e dianan aki nos lo cuminsa e promocion. pa hasié mas konosí ku e programanan aki ta eksistí i mientrastanto tin un maneho pa no yena e vakaturanan di esnan ku ta bai ku penshun. Huntu e personeelstop aki ta trese nos na un redukshon di 30% di e gastunan di personal den algun aña i esei sigur sigur lo pisa positivamente riba e presupuesto sin ku bo mester a forsosamente kita ningun hende for di trabou pasobra semper atrobe e ekilibrio ku nos ta buska ta den ta sosialmente husto, economicamente progresivo y financieramente sostenibel. Kimen nos tin un balancing act manera nos ta yam'é pa haci pa cuida nos hendenan, stimula nos economia y percura pa un finanzas publico sostenibel. Bisa cu e forma con dialogo social a bay, el a bisa cu mester bin cambio den esey. Prome cu sigui mester papia riba con ta trece cambio prome cu bay e mesun direccion cu tabatin den pasado. Ta kere cu cu si, si cada nos ta bay haci cinco aña di dialogo social, e meritonan di dialogo social Ta hopi hopi grandi e cambionan cu nos a logra financiero, economico, ariba introduccion di un pensioen general pa pais Aruba, reparatiestoeslag. Tur ta cambionan hopi importante cu cada gremio a porta na dje. Nos lo tin sesionnan awo pa fiha e agenda pa futuro y den e fihamento di agenda pa futuro tambe con ta sigui atende cunele si e dialogo mester tog. Un keho ku nos a tende hopi ta ku ta gobièrnu ta fiha e agenda. En realidat esei no tabata asina, pero e por a wòrdu persibí asina pasobra na 2010 nos tabatin un diálogo ku yama Keerpunt 2010 i den esei nos a fiha tur e temanan ku p'e añanan ku ta bini ta bai ta krusial pa Aruba. Kiko a pasa ku den e periodonan ku a sigui despues Tabatin hopi kambio di direktivanan den gremionan komersial, sindikal, i nan ta haña nan konfrontá ku nan ta wòrdu yamá pa un reunion, nos ta papia riba reforma di penshun. Anto nan ta puntra nan mes ta ken a disidí ku ta bin reforma di penshun. I e impreshon por wòrdu kreá ku ta gobièrnu manera unilateralmente komo esun ku ta presidí e diálogo sosial ta esun ku a pone e prioridat. Pero e realidat ta si ku esakinan ta e puntonan ku na 2010 den e diálogo grandi, e Keerpunt 2010, a bisa tur e temanan aki nos kier pa wòrdu diskutí den e añanan ku ta bini i nos a bai puntsgewijs e temanan aki. Pero e kambionan ta hasi ku por ta un direktiva nobo di un gremio sindikal o komersial ta bisa, ya, esei a wòrdu palabrá na 2010, Ban tòg reevaluá e prioridatnan ei i esei ta un lès ku nos por siña ku bo no por bai por ta sinku aña ariba un agenda ku ba ba disidí na aña 2010 pasobra esnan ku ta bini despues por ta no ta rekonosé nan mes den un agenda ku a wòrdu disidí na 2010 i esei ta un di e kambionan ku nos ta bisa por ta nos tin ku hasi agenda mas pa tempunan largu pero ban hasié anual pa nos por tene kuenta tambe ku kambionan ku tin den e diferente direktivanan di e diferente organisashonnan. Prome Minister a sa ku nos a yam'é redestinashon e tereno di Valero. Por bisa ku nos a kuminsá desmantelá e idea di e opening tei ainda òf unda gobièrnu ta para? Sí, e ta asina ku gobièrnu ta bezig ta wak kiko tur lo e por hasi riba e tereno ei, dus e repurposing di e redestinashon di e tereno ei. Den pasado nos a diskusí esaki tambe ku Valero. Valero no a kuminsá ku desmantelashon, nan a kuminsá ku e proseso si akaso nan tin ku bai kumpli ku lokual kontraktualmente Ta nan obligashon, anto e ora ei ku nan ta kla na hasi nan beden, nan a wak kiko tur e trabounan ta, manera e scopesnan ku nan tin ku bai voer uit. Dus nan ta hasiendo esei ku nan derecho, nan ta kanando e kaminda ei. Nos di parti di gobièrnu a sinta ku nan na diferente okashon, kaminda nan a informá nos kiko nan ta hasiendo, kaminda nan a informá nos tambe kiko nan ta mira ke posibilidatnan ta. Nan a informá nos tambe ku lastimamente te dia di awe no a bin ningun, ban bisa, posibel kandidato ku ta ku lo ta no solamente willing but able tambe. No lubida Un presupuesto di gasto di, por ehempel, un refineria manera esun di Aruba ta riba di diesinku biyon florin. Dus ta un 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 very capital intensive. E no ta un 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 ban ban yam'é no ta un toko of un supermercado ku bo ta habri sera. E ta kosta hopi plaka i bo mester tin tòg e eksperensia, bo mester tin e plaka pa bo por operá e refineria, pero bo mester tin e kontraktnan tambe pa bo haña e zeta. Paso tin e plaka ta un, pero bo mester tin e kontraktnan, paso sin e zeta bo no por tin e refineria. Tanten ku e desishon no a kai ku lo kuminsá ku e desmantelashon, e opshon semper ta abrí. Ohalá si mañan ku Dios ke tin un entidad of un compania cu ta bin y por bay inverti basta placa den refineria y tin e habilidad y tin tambe e contractnan pa e por tin suministracion di crudo, mi ta kere zowel gobierno como Valero tambe lo tin oido pa esaki. Pero esey lastimamente no ta e caso cu na e momento ki tin un partner na mesa tin diferente interesadonan ainda ta papiando, ta bezig ta wak. Entonces e opcion ey ta keda abri. Gobierno ta cana su caminda pasobra nos no por warda te na momento cu esaki bay tuma lugar anto ora no tin un backup plan. Dus gobierno ta bezig cu esaki cu henter e repurposing di e area y si nos yega eynana esaki ta bay tin un un oportunidad sumamente grandi pa economianan nobo pa Aruba, areanan nobo den tur sentido di palabra. Dus esey ta e status na e momento aki. Korekto. Si. Ma ma a komprondé ku si tur kos ta bon, na fin di siman e rapòrt mester a wòrdu entregá. Dus ora mi sali djakinanan, mi lo por find out kiko ta e status pa kesei. Pero si tur kos ta bon, na fin di siman esaki mester tabata kla. Si, nos ta bai tuma, si, nos ta bai haña chans di pasa dor di dje. Pasobra gobierno los di discusion y debate den parlamento, gobierno tambe tin su camino pa cana, gobierno tambe tin su obligacionnan ke tin cu haci. Dus no ta haña raport tanto djis manda pa parlamento, gobierno tambe tin cu bay verifica y mira kico kico nos tin cu bay haci cu e resultado di e onderzoek. Pero sigur e ta bay parlamento tambe pa nos sigui ke reunion publico cu tabata tin. Entre gobierno y Valero cu sigui tres aña di tempo no haya un cumprador lo lo bende. Awor nos ta den e aña 2015 Lo bende no, lo mester draha e over of termina, si. Nos ta den 2015, ki luna nos ta yega na e tres aña exacto? E luna segun nos a firmele e ta e settlement agreement e lo a April, si. Si, lei tabata juli, juli, juni, si. Dus e tres aña mester a kuminsá kore e ora. Dus eigenlijk, ma mi senter april ku juni, juli, lo mi mester verifiká riba e e settlement agreement. E tabata e afsprak ku na momento ku nan baha mas ku 40% di e personal òf Nan stop e operashon di rafinahe, anto e ora e time clock ta bai aden, anto nan tin tres aña pa eigenlijk reapertura di e refineria nan mes of haña un otro. Si nan no tin esei, anto e ora e siguiente fase ta ku nan tin ku draga over e tereno na gobièrnu. Juli, desmantelashon lo por kuminsá of despues di esei? E por, e por kuminsá promé ku esei, ta dependé di lokual ta papiando awor aki over di dje. Nan ta hasiendo nan parti, pero nan tin un termino ku nan tin e derecho di, ban bisa, restart un refineria ku no sa na e momento ki no ta mustra probabel dor di e situashon ku no tin ningun hende na mesa awor aki ku ta den e fase ku por yega na algu. Pero atrobe nos a bisa tante ke esei no a pasa si tin un kompania grandi ku por bini i en bèrdat duna muestra pa invershon, tin kontraknan di krudo, ora bo por sinta nan mesa anto wak kiko esei ta trese kuné. Pero e situashon no ta esei na e momento aki. No, semper tabata tin, semper tabata tin, si, si, semper tabata tin hopi. Aktualmente bo ta wòrdu yamá kasi tur siman Ku un hende konosé un kompania òf tin un kompania, anto nos ta mand'el. Difísil, es difísil pa bisa, pasobra tur nos ta manda pa Valero, pa Valero di e shennan ku Valero ta screen na modo di papia, hopi bia 99 shen no ta kualifiká pa realmente lo por habri un refineria, oper'el. Valero tambe tin un responsabilidat. Aktualmente nos no tin un interesado ku por bin tuma Oh, mi over ku e tin interesado Valero. tumando kontakto ku Valero, kon grandi nan ta, ken nan ta, esei ta difísil pa mi pa mi bisa bo. Tin otro personanan ku ta bezig, e ta e ta difísil pa mi por bisa bo kiko nan kapasidat ta, kiko kiko nan lo por. Un pregunta pa Minister Mercules. Minister y Prome Minister ta indica cu lo bay bin reforma grandi pa impuesto, lo bay cobra loke tin cu cobra. Siman pasa a sali di medionan internacional cu por lo menos na Aruba tin un 480 miyon dollar cu ta poni somewhere na Suiza, di supone banco HSBC. Esey ta mustra riba ontduiking di belasting. Gobierno lo bay haci un effort pa por di haña sa ken tin e kuentanan aki y lo bay cobra nan. Asina cu tin institutonan cu ta specialisa den e tareanan aki, entre otro nos nos departamento di mot, y nan ta haciendo nan trabaonan. Ora bo tin cuenta di banco afo, esey no ke men cu automaticamente bo ontduik belasting. E por ta gewoon consecuencia di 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 gewoon di bo di bo savingsnan, di bo di e manera cu bo a build up bo bo vermogen. Pero sigur sigur nos lo lo elabora riba e informacion aki y wak cierto momento si gobierno a a tin un un bisa un un claim riba e saldonan aki y si ta asina nos lo wak con nos lo por realisele. Ministro ta ocupa actual? Ki dia? Siman pasa? Si. Mi meti un kontrato, dus dja djabièrnè, no djabièrnè ku a kaba pero djabièrnè promé ke esei. Mi tabata pasahero un ratu na Hulanda, mi a sinti un ratu ku nel asi. No, nos ta ainda den e proseso di interkambiá ku otro sierto pensamentunan. Manera tur hende sa, Hulanda i Aruba ta den un diskushon enkuanto e instituto pa supervisá e finansasnan públiko. Riba su mes nos no tin nada kontra supervishon pasobra rònt mundu tur pais ta bai supervishon. Si bo wak Europa awor aki, si bo wak Gresia, tur e paisnan ei ta bai supervishon. Na Europa bo tin e famoso Troika ku ta Banko Sentral Europeo, ku ta IMF i konhuntamente ku Merkado Komun Europeo ku ta bou di liderazgo awor aki di Minister Dijsselbloem. Ta nan tres basicamente ta forma un troika cu ta supervisiando e finanzas publica di tur pais europeo. Dus riba su mes no tin nada contra e supervision caminda cu bo ta elabora y delibera riba e maneho cu bo ta hibando riba e pasonan cu bo ke tuma y e pasonan bo ta tumando. Loke cu ta e proceso cu nos ta den cu Hulanda caminda cu nos lo ke yega na un comprendimiento a base di igualdad cu Hulanda Kon pa instituí akinan un supervishon? Manera nos tur sa, na Kòrsou, Sint Maarten i bes tin un instituto di supervishon, CFT, ku eigenlik a wòrdu instituí bou di sirkunstansiasnan ku Aruba no ta den. I muy en partikular Kòrsou ku Sint Maarten a haña biyones di saneashon di Hulanda i a base di esei Hulanda a instituí i a imponé pa CFT e nan Supervisá pa asina e kubri nan interes kon e plaka ta wòrdu e saneashon, kon e ta wòrdu sierto momento ehekutá i kon e ta wòrdu tambe apliká den e maneho pa mantené e finansas públiko di Kòrsou i Sint Maarten i tambe un banda bes. Nos tur sa kon a bai ku e islanan ei i mi ta kere ku e meneer a bisa ora tambe kaba Ku no esei no ta e e sirkunstansiasnan ku Aruba ta den i pa nos esei ke men ku nos mester yega na un otro base pa kuminsá un base hurídiko pero tambe un base di palabrashon kon nos ta bai instituí un un forma di supervishon i kon e mester bai funshoná pa kubri interesnan di Aruba pasobra no ta interes di Hulanda nos no tin niun interes di Hulanda akinan nos no no haña niun sènt di Hulanda. Ya. Ta nos propio interes nos ke kubri i nos ke ayudo den esei, den e kubrimiento pa nos ta sigur ku nos ta bayendo e rumbo bon. E IMF ya kaba a konfirmá ku nos ta bayendo bon. Esei nos ta buskando. Nos ta buskando gewoon un un support pa den e proseso di di establesé un un finansas públiko sostenibel. Nos no a pidi niun sèn i nos no ta pidi niun sèn tampoko pa niun hende bin pone niun kondishon riba nos. Básikamente esei ta e e posishonnan ku nos tin kontra Hulanda. Minister, sa riba e punto ei, minister konfirmá ku e problema ta ku bo sta papiando den dos diferente liña. Un ta papiando kon pa drecha e situashon, anto otro ta papiando di pakiko bo sta hasié di un sierto forma i p'esei ta e no por haña otro ainda. No, mi ta kere pa loke ta trata e maneho, mi no ta kere ku tin hopi. Diskrepansia di opinion. Básikamente e CFT tambe, mene nos ta aña pasá tambe i den liña ku e rapòrt bieu ku ta tin IMF, tambe ta ta boga pa pasonan drástiko i rígido pa yega na un presupuesto balansá. Mi ta kere ku e loke nos a diskutí awe ta mustra ku e rumbo ku nos, e sistema, e paso i e tèmpo ku nos a skohe na Aruba tambe ta bai yega na mes un objetivo ei. Dus esei ta e diskushon ku eigenlijk pa mi ta pasado kaba. E posishon, e diskushon ku tin andando ainda ta mas bien e base hurídiko kon pa instituí un supervishon ku no ta wòrdu imponí pero ku ta wòrdu sierto momento palabrá a base di konsenso i a base di igualdat entre dos paisnan. Esei ta eigenlijk e tópiko ku ainda ta andando, pero mi tin ku bisa ku nos, ablief? Wak, Hulanda ta simpel, no? Pasobra Hulanda bisa bo, wak, nos tin CFT pa Sint Maarten, nos tin CFT pa Kòrsou, nos tin CFT pa bes, asina ta copy paste pa Aruba tambe e ta bini na vigor. Pero ta asina e wega ta, pasobra mi a bisa kaba e sirkumstansianan ku nan a imponé For di Hulanda e CFT pa e islanan ei tabata totalmente distinto i nos no ta den sirkunstansianan ei. I a kaminda ku bèrdat e nan a wòrdu e forma di supervishon a wòrdu instituí pa kubri e interes di Hulanda pa e plaka ku Hulanda a hinka den e islanan ei. I na mi a paresé per mi memoria un ta bai dje leu ami último binti aña mi no ta den sa mi no biba akinan pero sigur mi Hulanda no a hinka niun sèn na Aruba aki pa nan por eksigí tambe mesun situashon i mesun posishon asina pa Aruba. Sí, sí, nos ta intercambiando papel, e documento ke tu bai over kon pa yega na un cierto consenso. E boluntad di bando, ambos banda ta pa yega na un consenso y mi ta sigur cu nos ta bai yega, nos ta bai yega na enan tambe cu a base di un consenso nos lo tin un forma di supervision cu bo por bisa ta ta cubri interesnan di Aruba, pasobra esey e supervision mester haci, interes di Aruba mester cubri, no interes di otro pais. No, e presupuesto di 2005 ta kanando su kaminda normal, e ta na Raad van Advies, e kaminda ku mi ta spera ku pa otro siman nos lo haña e konseho di Raad van Advies pa asina e nos por evaluá nan konseho i ku nos por sigui ora ku e prosedura ku kaminda ku e mester bai Staten pa e nan wòrdu formalisá. Minister Bermudez ta bisa tambe ku Hulanda tin su posishon. Kon rígido nan ta den posishon aki? Pasobra esaki ta un un repetishon di aña pasá, unda ku tin un posishon tin un otro i no por yega na to kon. Ami ta trempan ta wak notisia europeo, anto bo ta wak bo ta tende e minister presidente di Grecia ta ta splika e posishon e kaminda di krus ke ta kanando den Europa na tur e paisnan di Europa kaminda ku e ta enfrentá e mes un posishon kaminda palabrá entre e paisnan ei i ku a wòrdu basikamente establesí por e pa e troika ku mi a kai menshoná awor ei. Anto kaminda ku bo praktikamente e ta e ta enfrentando un supremasia kaminda ku e no ta haña oido pa su propio sirkumstansiasnan ku ta den den Gresia pa e por haña un adaptashon di e palabrashonnan ku a wòrdu hasí den pasado ku Gresia. Básikamente ta mes un sentimiento asina eigenlijk mi ta den kada be. Bo ta haña bo enfrentá na mesa semper ku un forma di supremasia, tin bia asta bo por yama e arogansia. Pero ami, pa mi esei no ta importante. Pa mi ta konta eigenlijk e resultado final. Dus bo tin ku keda insistí, bo tin ku keda gewoon Persevere pa cierto momento bo yega toch na un comprendemento y tan tempo cu nos ta on speaking terms mi ta sigur cu nos ta bay yega na e fase final e caminda nos ta bay yega na un comprendimiento y nos ta bay yega na un consenso y nos ta bay yega na un acuerdo final en cuanto con nos ta bay supervisa e finanzas publico. Na mesa, na mesa. Bo tin cu sinta, conversa, discuti, palabra y esey nos ta keda haci y pronto nos la bay un encuentro otro vez. Ablief? Mi ta kere awa den biña ta ta parti di nos religion y mi ta kere cu di parti di Hulanda tambe y tan tempo cu ambos banda ta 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 dispuesto pa pa berdad y haci esey mi ta kere nos ta bay yega. Asunto di visa colombiano mi no ta tin informacion e di por ta minister presidente a hañele minister presidente a haña informacion di Hulanda cu berdad di luna tin un ultimatum pa dicidi e posicion di visa. Mi no sa di un ultimatum, mi sa si cu na nivel di Union Europeo a tuma un decision cu kier flexibilisa e visa pa Colombia y esey ke men. Nos ta parti Reino y cu nos lo mester forma parti di un forma of otro den e proceso ey y Hulanda kier sa opinion di Aruba. Minister Steven a laga puntra un conseho di diferente instancia riba esaki kico ta e cos mas prudente pa haci y den e simana aki nos lo discuti den Ministerraad un bes mas, nos yega discuti e caba. Kiko ta e pasonan mas prudente pa nos tuma? Nos a traha hopi duro e tempu ei na e fleksibilisashon ku tabata tin kaminda ku a akoplá e visa pa Colombia tambe na visa merikano. Si un persona haña un visa pa Merka outomátikamente e presentá na embahada i mustra ku e tin un visa pa Merka e ta haña outomátikamente un visa pa bin Aruba y esey ta haci cu nos haci bon uso di e bisa e control cu Merca cu tin un aparato mucho mas grandi cu nos pa por verifica kendenan ta esnan cu lo bo ke pa bin bo pais. Mi ta spera cu nos por haya un solucion mes pragmatico caminda cu Aruba por asesora su mes cu un otro pais grandi, sea ta Union Europeo of Merca, den e proceso pa yega na un solucion aki tambe. Mi ta kere cu nos semper kier wak dos cos, nos kier facilita pa turismo bin Aruba, nos kier semper tambe pa famianan por bishita famia, na otro banda nos ke cuida nos mercado laboral y nos ke cuida seguridad den nos pais. E no ta un contesta e un of e otro, e ta e balansa ku nos ta buska ku ta hasié asina kompliká, si no e lo tabata hopi mas fásil, pero semper bo ta buska e balansa entre e aspekto di un entrada mas liber ku por ehèmpel ta promové bo turismo, ta promové tambe e relashon di esnan ku ta biba aki i nan familiarnan, i na e otro banda bo tin un merkado laboral, pasobra bo tin hende tin bes ta bin Esaki ta konta pa tur pais ku ta bishitá nos isla, di di China te ku Ecuador, mi ke di tur pais ku bishitá nos isla tin personanan ku ta namorá na nos isla i ku hopi rason. Mi ta kere ku mi a sibi ku nan bo e kontesta ei mas mihó. Awor, pa di siman pasá tabatin un insidente ku Venezuela den kual a yama un avion a estreyá den nos zona. Fuera di e investigashon ku Ministerio Públiko ta hasiendo, na nivel di Reino, dus entre e las bisa e paisnan Reino i Venezuela, tabatin masha tiki informashon tabata sali afó. Di siman pasá tabatin manera ku portrèt di un di embahador di Hulanda i minister di Defensa. Kiko mas bo bisa for di e situashon aki? Tur lokual bo a bisa kaba. No, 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 no. No, tur tur lokual bo a bisa ta korekto. Ministerio Públiko ta hasiendo su parti, no, asina ta. I di parti di Relashon Eksterior di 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 Reino a tuma kontak ku Relashon Eksterior di Venezuela. Tin interkambio di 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 informashon ariba kiko a pasa. Ainda no. Medida, Gobierno ta bai tuma medida extra riba locual cu ya ta planifica caba? Locual nos a bisa ta cu IMF a duna hopi elogio na e recuperacion economico cu tabata tin y tambe na e recuperacion di e reduccion di deficit y IMF a bisa pa bo por mantene e reduccion aki di deficit y pa por logra bo meta cu bo a pone un cierto momento yega un surplus y despues reduci bo debe na 60%, bo tin cu keda monitorea di hopi cerca si locual bo a haci caba ta suficiente pa por alcansa e meta ey. Y manera Minister Bermudez a bisa, nos tin un presupuesto 2015 cu ta canando su curso awo, nos tin evaluacion di presupuesto 2014 su resultado final pa mira si locual nos tin na 2015 ta alcansabel cu locual nos a haci caba of lo mester tin cualkier ahuste acerca. E decision ey no a worde tuma. Pa 2016 y 17 si nos tin hopi speransa den un modificacion di nos sistema fiscal di direct pa indirect cu no unicamente esaki lo ta a base di un formula cu lo duna un empuhe na nos economia cu tambe lo tin rendimento extra. pa e finanzas públiko, pero nos ta kere tambe ku su forma di apliká lo ta mas efisiente pa por kobra, lo tin entrada èkstra i dependé di e persentahenan ku e minister lo presentá por tin entradanan adishonal. Pero esaki nan ta poko prematuro ainda pa nos por bisa spesífikamente ki nòmber e tin i si ta bin i ki tempu, pasobra e ta parti di un rapòrt ku Minister di Finansas a haña di un grupo di eksperto i nos tin ku bai den e diálogo sosial pa por diskutié tambe. Mi kier kòrda tur persona ku tin bes por ta ta pensa ku prosesonan den e diálogo lo ta hopi bes lokual gobièrnu ta premirá. Un simpel ehèmpel, na momento ku nos a drenta diálogo na 2004 pa por a sania AOV i azv, gobièrnu su idea tabata mester subi edat na 65 i nos a premirá un oumento di prima i pa azv nos a premirá un oumento di prima tambe. Negosiashon a hasi ku nos a krea un fase transitorio pa AOV pa 65. Nos a split e prima tambe den dos aña ku a hasi el hopi mas kargabel pa nos sosiedat. Esaki ta produkto di e diálogo. I den AZV a sali un produkto kompletamente otro ku gobièrnu a ideá ku tabata un premieverhoging, a sali un indirekte belasting ku tabata ta produkto tambe di algun kontribushon di partnernan sosial ku a bisa I mi kier duna nan merito pa e pensamentu tambe ku tin hopi persona por ta ku no ta forma parti di e pago di prima den nos pais, pero si ta hasi uso di azv. Ke men si bo subi e prima ta esnan ku ta e kumplidónan fiel di di e prima, aov òf azv, atrobe ta haña un verhoging i otronan ku ta hasi uso di azv no ta kontribuí por ta meskos. I hasiendo e un health tax manera nos a hasi, nos a hasi ku henter e sosiedat ku ta hasi uso di azv tambe ta kontribuí na azv, un produkto di pensamentu di un partner sosial di nos den diálogo sosial ku tabata e resultado aki. P'esei hopi bes ora nos bisa ainda e mester bai diálogo sosial no ta un dodging the question, pero e ta berdaderamente un proseso ku ta produsí tin biaha un otro resultado ku un rapòrt a bisa òf ku gobièrnu a pensa. Minister, den e balancing act ku gobièrnu ta skohiendo pa hasi, IMF ta bisa ku gobièrnu a indiká ku nan ta bai redusí e kantidat di ámtenar. Na kuantu e kantidat di ámtenar lo baha òf kuantu kuantu ya lo wòrdu kòrtá den e kantidat di ámtenar? Pa e no ta e kantidat di hende ku nos ke kòrta ku nos a fiha komo e numer. Sí, loke nos a pone komo numer ta ku nos ke baha e kostonan ku 30% pa 2018 i kon nos ke logra esei, uno ku lokual nos a hasi kaba ku tabata e kontraktantnan ku nos no a prolongá, dos ku tabata e redukshon di e prima di APFA ku a baha konsiderabelmente e gastunan ku gobièrnu tin ku kada personal di gobièrnu pasobra anteriormente nos mester a paga 30%, 33% di prima awor e ta 10% mas menos karo laga nos bisa e prima, esei tambe ta un redukshon di gastunan di personal. Nos no ta yenando vakaturanan ora ku un persona ta bayendo ku penshun. Esei tambe over de jaren ta bai redukshon. Nos a bin ku tres programa ku ta e VUT-regeling, e wachtgeldregeling i e deeltijd. I tur huntu mester kondusí ku nos por redusí e gastunan di personal ku 30% na 2018. No, e lo baha pasobra nos no lo yena e vakaturanan. E ta baha. Esnan ku no, hende kita no. No ta parti di filosofia di e gobièrnu aki, por tanto mi por hasi un closing statement riba esei. Si tin algo ku a karakterisá e gobernashon aki ta buska un solushon kaminda ku nos ta tene kuenta ku e sintido humano, e sintido di hustisia pa ku nos konsiudadanonan. Den pasado nos a mira fásilmente hasi rekensommennan ku a bin ku solidariteitsbelasting, ku a bin ku redukshon supstansial di e pagonan pa empleadonan públiko di 7,75%. Aruba a sufri hopi bou di introdukshon. Dramatico asina di un BBO. Aruba a sufri hopi tempo cu a yega sin consulta, sin dialogo, sin crea otro perspectivanan di aumenta invoerrechtennan dramaticamente. Cosnan cu nos ta trata di evita tur dia cu un maneho mucho mas husto caminda cu nos ta busca e equilibrio entre e finanzas publico cu nos kier haci sostenibel, pero un sistema husto di trata nos ciudadanonan cu dignidad. Si esey ta crea tin biaha e ambiente efonan cu gobierno mester mas cla, e no ta cuestion cu nos tin algo cu nos no ta bisa, e ta simplemente cada bes e buskeda pa mantene e trato husto y digno di nos conciudadanonan pa nos por logra e resultadonan. Si awe IMF ta bisa cu Aruba a crece economicamente y nos a haci e escogencianan cu nos a haci, e mester ta toch pa nos tur un reconfirmacion cu Aruba por tabata daring, nos a escoge un otro rumbo, pero e resultadonan ta hopi evidente awe cu e rumbo cu nos a escoge ta uno cu a produci crecemento economico, reduccion di desempleo, reduccion di deficit, reformanan social y reformanan di seguro medico y di nos fondonan di pensioen cu IMF ta cualifica como major reforms. Danki.